Han ketun ke mathari. Hemphu ri bonghom ke nerit ta do. Nang pen kecheng joji ne loti. Phule phukok angthi son ne mathari. Ne dolo. Lapen pe ri ta chokthe. Thengpi nangli apor do pen kachepaklang labangso apoho kangvak atum do, lasi nangliphan ta choro lo chetong lo thek. Chinghon Mongol Tisso, alangli hem chorlo. Mongol Tisso aphan si kasu kangtung lo. Kasu si pachini ya. Oke, lo nelitum dolang. Itum parliament parlo lo channel tu, Anderson Pro, karchoji aphansi, Lalo, parlin parlo pen mo pen pupom kelong pon ke 11 awards lo. Lasi 11 awards ke hala kehaitang atum ahem chepon rep lo. Ta non nelitum pini dak Longsokangthu dak la pini celebration along nangkedo ke non dak award ke dak vanlap si onglo jo. Ladak ke best comedian, best director, best costume, best film, best female actor supporting dolo. Lapen kaprek kaprek dolo, dak lok si kon no yo. Seven do, another ke non Biggs Moirang tho, kaprek kaprek baideo atum mane atum an ke hem cheponlo, ekdom sweet home chele damlaplo awards ke. Lasi lalo mo pen choro lo Diphu Cultural la Affairs Department atum aphan. Lasi pen Karbi Anglong Live aphan choro nei. This is the first news channel that approached us today. Pini nang approach cheng news channel lo netum la ning cheparong arni apor. Lasi lalo pen pajutsi ke lalo. Karbi film ansose pangtang lonang. Parlin parlo a-team pen sitame kadokave kaprek kaprek nominees juntu pining kelongdun atum, kelongdunde atum sitame alanglitum aphan congratulation pajirlo, parlin parlo a-team pen pi apot ma pulote pining le longle sita moning longji. Laso alam si mane Karbi film ansose bonda pon nangji, Karbi film ave pulote Rangsina Sarpo Film Award ta avedetpo, lasi film ke ansose pangtang pon nangji, lapen ansose klem pon nang. Parlin parlo pu amat jo nelitum kangni ta parlin parlo asonlo, alangli ta konatlo ne kangni pu ilitum kachinghon nei Bijoy sir ta konatlo ne jo lapu ta Inglong angsong. Parlin parlo pu tangte lo apor aphrangsi kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini itum Karbi Anglong Live team pen neli Bikram Teron lapen neli along cameraman nangcherapdun abor langne, non nelitum kedo abangke ilitum Arlong Rupat mate labangso alang kachethang nei picnic spot alongsi dolo, ladak pulote ilitum family picnic pulote kethenei lo lapen kangthirnei adim lo pusi nelitum hokdamlo, athema ladak ke Forest Department atumsi dak chepatir pipon, kelang chari ta mesen lapen ladak picnic don rap atum kevang anta daksi nang enjoy joy lo. Pulote non nelitum picnic spot along pi apotsi dak langroi ari Monjirso tomon vangjir along pi apotsi nelitum la totprong phrang ma pulote nelitum jasemet abangke ning karong arni pusi nelitum hokponlo. Athema parlin parlo chu kedamtang ilitum Rangsina Sarpo labangso Film Award Art and Culture ahin pen chepatir pipon lapen ilitum Karbi Film Society ahin pen chepatir pipon, aningkanvang sotak ta penang sengkan apharman ke Parlin Parlo is the best film of the year 2025. La alanglitum penang an compete lo, athema ladak Sarlong the Tiger ta penang an budget pen alanglitum sitame nang launch dunlo, lapen Parlin Parlo ke expect pe alanglitum low budget pen, athema la-an low budget pen alanglitum location akhelo damdepin pen elong longni adim pensi alanglitum labangso low budget pen labangso alam arjan kaselam pen pini Karbi Anglong arat aphan isi entertainment kemesen entertainment kevanpi ke ilitum choro ponvek nangji Sir Bijoy aphan, alangli kapchipin, alangli kachipaduk, alangli a-creativity ladak ilitum thekpon longlo, athema ilitum penang an a-director nangklanglo, sitame non kedobom, non modern along ilitum riso ejang atum non ove kosonsi kedo kethak ma, laso ahormu abangsi alangli focus lo main ke, lasi labangso alam arjan kevan ke ilitum Karbi Anglong apharman penang an isi entertainment asonsi ilitum thekpon long, lapen ilitum choro ponvek nangji, ilitum lunsepo, ilitum kachinghon nei Prem Terang, Best Comedy of the Year lo, alanglisi award labangso award longponlo, ilitum jury award pen chenglok, costume pen chenglok, angton pensi Parlin Parlo alam arjansi vanlaplo. Tangte ilitum pini abangke ilitum Sir Bijoy pen lapen ilitum producer, ilitum kachinghon producer lo, alangliphan choro ponvek nangji, alangli laso alam arjan nang produce dunde pusi pu, Sitame koson pen ne aphi abang produce nangkoklo. Amat nang, sitame keder keder pen sitame labangso alam arjan best film of the year longdun lok amatsi alangli la anvet atangka kedam abang alangli aning oi pinlo. Sitame si fruitful ilitum result theklonglo. Lasi ilitum angton pen alanglitum mena mena experience di nangche-share dunlonang, athema parlin parlo alam arjan ilitum puthot Karbi Anglong arat kelang thulongji aphan part 2 pune, part 3 pune, koson, non ke kopi a-film dong nangklang pune, thangdam ilitum munthi dam un-e, athema ilitum Sir Bijoy aphan ke ilitum alangliphan munthi dam un-e, athema alangli kematha amatsi prek-o. Lasi ilitum aphrangsi ilitum kachinghon nei Gautam pen le, ilitum, nangli pen le chengnei, alangli mo paningje nang, padusi alangli nangpaningje dun nang, nangli ahin pen angton pen alam ho, chi-ot pon le. Chorolo, Karbi Anglong Live a-team atum aphan, nelitum aphan apor eme nangpatang ponpot lapen best film kelong pu nangpilo, hadak pen naman pen sita angko news channel media person atum pa nelitum aphan man nangpi ponpot chorolo, thank you. Pen pu media person mata nelitum actor matlo, congratulations. Alangli ta Karbi Anglong Live along, lo Karbi Anglong top anchor lo, alang journalist klembom ke rat aning dok-o, sitame nelitum film along ta alang klembom, news ta klembom, shooting ta nang shooting bom, si choro nangji kecheng ke. Lasi kechengsi choro nangji ke itum Karbi Anglong Autonomous Council lapen Cultural Department lapen KFS atum cherap pensi patirpi pon Rangsina Sarpo kebi thek apot, hala atum aphansi kechengsi kero pi ponpo. Second abang kero pi pon ke rat atum aphan. Athe rat atum jongsi akanghon ave pusonte nelitum laso angdeng longle dei lapen la best film kelongle dei lapen ladak jury, junu film kangvai sir atum aphan sitame, madam atum aphan sita chorolo. Lapen asap o kethan pathi pon hekpo. Film abang ke Sir Bijoy phone nanglolo. Gautam nang shooting nai dei, panvet he. Film amen nangthanlo, Parlin Parlo. Chok. Pulo vanglo, a-script ta vanlo, a-script ta langlo, amatsi miu. Jirpo bangphli tomo pu alam lo he. Amatsi ning arong lo. Ladet pen film abang ke chethandetlo, kosonsi pangchengpo ma pu alam lo he. Amat Sir Bijoy ta kam choklembom ta lata kam klembom atangka ta longle. Ne abang ta graduate ta, non ta sakori longle, poisa kave hian atum si kechelang. Amat so script lo amat. Laso arni abang sir vanglo, chetonglo, alangliphan ingthum damlo amatsi Birla along nelitum a-DOP lo, Biggs Moirang hem pen nang-ebarpo pulo. Gari jangthu bhara anta lum ave. Kachirung suri isi pensi kecheng pule pudet chokso film. Kali lalo. Amatsi suri isi nelitum a-cameraman aphan lolo. Hala cameraman abang ta tyre heno, tyre abang ke hala ta apai along chehangsi gari tyre nangchelokai si abang. Biggs Moirang ta. Amatsi Diphu nanglelo. To ayat sitame methang adim Diphu si do pu apot. Chenglote arnisi ayat akam sitame mo chunji, arnam do pulo he. Amat Bhagwan ka naam leke banghini ta lut plunglo, ingting sanglo he. Penang an shooting lo, pathi hekpo shooting lo. Isi apor nanglelo, ketang un-elo. Banghini ta coma dampo. Nare, pu Prem sir aphan phone lolo. Teacher akam kalilo. Do-an ave-an atangka cherek noi pulo. Pachun noi pulo. Sir ta amethang chepangrum atangka si vanlo. Lapen a-shooting bomlo, ki-un-elo. Anke ketangtelo amatsi last nelitum along hala pilo po Superman lo. Pu la sir Ram Teron, nelitum a-producer lo. Lapen ako producer na do, Anderson Kro, pen lapu Rongbong mehai ta do. Amatsi mehai aphan lo, koson lo, nelitum ek sir along bai kehang ahelo, mane nelitum un-an pen chepatangpo pulo. Un-e detlo, lifeline choose detlo nelitum ta. Amatsi sir abang ta thang na pu un-e. Ning me-o, mane pulo. La-an ko-an khorcha dam ni tanar je, chenglo, amatsi chenglo, ante patangnoi pulo. Pu lapen lo Sir Bijoy pen chingvailo abang. Banghini chingvailo, sir atum amatsi. A-film mai pu lapen lo tangbinlo. Ta laso isi ahok lo, chepaduk-o lo. Nelitum crew member pu ta kom hek non pu Ricky sir do, lata makeup cum everything lo. Ahut pen spot boy ta dolo. Ahut pen anai tun na dolo. Sob mane, it's a team work. Kaprek ta ave. Crew pu kaprek ave. Ik ta methang driver lo, methang actor lo, sob lasonsi kacherap lo pu producer sir ta nelitum aphan ha nangvanpo kero ekdom sob isivet lo. Amat sitame lasi expect pe la-an 11 awards longji pu abangke. Sitame kemanghu, neke award shows kedun ta chekop dop si dun. Hini bak le long anta. Kotolo, palam le. To, congratulations, itum kachinghon nei, Sabina ma'am sitame best costume longlo. Alangli ta tangka ta nangrapdunlo. Lapen alang methang, oh, moral support lapen alang methang, hala a-boutique pen sitame pe ri ador so kali neke, ne kai si long chingthang longle lang. Seleng si 20,000, 30,000 seleng en longlo, thank you, ma'am. Lapen angko choro thulo, best film kipipon ke itum kachinghon nei sir, Tuliram Ronghang sir aphan choro nangji. Nelitum film atum aphan kachinghon program nangpajutdun kok an sir aphan, ne ta asurit lo labang ke, si choro nangji. 11, 12 baji an me, mek-i mekthu an tame sir abang best film nangpidekanglo lapen moning anta lakh 2 an piponpo pusi pangdakponlo. Oh. An si ning arong. Lasi ne pen thanpon laplelo. Lasi non kaprek angko pu best comedian. Lale. Ilitum choro ponvek nangji di Gautam alangli ke, alangli alun album jongsi ilitum langle pute langthai masi ave, athema alangli acting ta mepik lapen arje ta do, lapen alangli professionally as an artist penang an kachepaduk ajoine si Gautam ta penang an ilitum kadokave ta chinilo, pen ilitum kadokave ta alangliphan ahirjume piver na, pen ansose parlin parlo asonthot alam arjan along puthot ilitum ketheklongji aphan ilitum arnam ahirjume pajirpon na. Labangso award, parnisi labangso award kipidam ahut, ilitum parlin parlo alam arjan a-team ke banghini alanglitum producer, master atum pen lapen la sir Bijoy, alanglitum ke aphisi gallery alongsi kangni tang ho. Alanglitum ke matha abang ke lalo, 49 lakhs ason son a-budget kethe, alam arjan di kaprek kaprek project nangkele, anke Sarlong the Tiger ta anak project kethe, latum along le kosonsi ilitum compete dun longpo, parlin parlo chot ke, pusonsi alanglitum chemathalo, aphisi si kangni, aphi ke anke, hala, aphisi kangni atum abangsi aphi ke aphrangsi kevang nang athema, asitin along ta kadokave pen, si, kon 11 di, 11 award longlok long ke last ke, best film of the year sami longpon longlo. Si isi abang ke ning arong meme lasi pini ke ning arong arni lo. Lasi best comedy, ilitum comedy, lapuson, Prem Terang aphan alangli lapuson a-character alangliphan second a-life ilitum theklongle pinlang. Ilitum ke chini chot lunsi pu. Lun lunpo, lun tokpo, as a teacher, professionally amena asai klembomlo, lasonsi ilitum matha. Same alangli other life ta lason mane, character along lason lutchok pen ilitum Karbi Anglong arat aphan lason aning parongji, lapuson kevanpi thekji puke ilitum epok ening mathathe. Lasi ilitum angton pen alam ilitum puthot, ilitum kachinghon nei sir Prem Terang pen le chingki chethanpon nang. Chorolo, kechengsi ke, Karbi Anglong Live aphan, ilitum aphan asapso apor nangchipi thek apot lapen nangli abang ke ilitum pen cherap loklo. Nangliphan ta mo nang arjupo. Arju nang arju bek nangpo. Neli si arjupo. Oh. Sitame, anyway, mo pen la experience alam pulo, experience pulote, kechengsi ke lalo neli ke camera face longle pinlang. Cause film pu la alam abang ke lunsi lunbom pen pu tok, lun tokbom, lunbom chotlang. Tame, very much thankful to Bijoy sir for the trust that he had on me. Mane neliphan alangli nang-trust apot, mane alangli kamathadam laso a-character mate laso a-role, mane neli play thekji pu laso alangli neliphan nang-trust, blindly nang-trust mate mane neli ta alangli along, alangli ta neli performance punon nahok sitame theklongle pinlang, sitame alangli pitong neliphan theklongle, mane neliphan approach lo, mane neli ta ning chingsam pen neli ta accept lo. Lason thaksi, amat, alam arjan abang neli ta cherapdun loklo. Lapen, mo pen experience alam abang ke lalo ke pu Bong Gautam thanlaplo, ladak ke ilitum ke lake, teamwork. Parlin parlo abang ke teamwork lo, lasi dak, ladak it ko-an ma itum do-an a-cast and crew angbong pusitame neli mata spot boy lo, mantune ke cook lo, mantune ke driver lo, angton mata lason lo, aning samlo pulote, mantune ke hanap namdam chom dopo, pocket do pulote la, mate sang dorde sang namdam po, lason lo chepek re lo, lake, komane, production manager vangsi nelitum aphan pipima kedo kave nang arju pensi nangvanpipo, itum kedo di nangpalerok pu kave lo lake. Itum angbongsi sob production manager angton itumsi klem-etlo he. Lasi, si teamwork lo, lasi mo pen penan Bong Gautam thanlo, lasi neli abang ke rui thuthel he, kesung nelitum koson ma abang ke sitame, overall abang ke itum teamwork lo, lapen chorovek nangji abang ke lapu. Akai Teron sir aphan nelitum crisis mane kadure thekchit do si alangli Arnam asonsi nelitum along nangplat nangdodunlo, nang-arjapdunlo lapen ilitum halaso arni pen abang ilitum ta chethepi vang phun lo mane. Jata mita joklo lo. Puda bete abisi si itum abang cheplang thulo. Ok, ilin din ta lin thom lin tinam ta ya. Ya, lason lo. Lasi alangliphan choro vek nangji. Pini arni parlin parlo jongsi ilitum Karbi Anglong rat athengno kevanpi thek pulo tangte pu alangli ajoine si ilitum paklangpi longlo. Kali pulote ilitum konane konane ketikuk dokok tahai, lasi alangliphan choro vek nangji. Lapen ilitum laso teamwork, laso ilitum a-dedication apot nang recognize thek apot jasemet pet ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan choro vek nangji, Art and Cultural Department aphan, lapen ke ilitum kachinghon nai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan, alangliphan seme choro vek nangji, ilitum aphan encouragement kai kevang pusitame alangli support nangpidun apot aphrang manta do. Lapen ke ladak ilitum labangso judge panel atum aphan pusitame ilitum a-performance, anuttin a-performance pusitame alanglitum organically laso judgment abang alanglitum kangsai thek kangvai thek apot ke alanglitum aphan ta choro vek nangji, lasi alanglitum aphan pusitame suri suri akardom, nanglitum true judgment mateng te ekdom genuine nanglitum kelang thek apot, kangchap thek apot nanglitum aphan tame suri suri akardom pajir-iklo. Lapen ke neli lam kethan thek o-e, mo aphi chingki thu nang, neli ahin pen ma ke la parlin parlo pu alam arjan along experience abang ke la-ansi neli thekchelo, lasi chorolo. Thank you. Hala ilitum kachethang klong alunjir, masap o nangli. Oh, Joy Joy. Acha, Joy Joy. Please, sir. Okay, Joy Joy ke lake ilitum kachinghon nai. Hala On sir, On Teron ake hai si neli jirpolo, alangli si ketoklo. Lapen alangli si long ta longlo. Lasi neli ta ning chedokpik personal favorite la, laso. Te lun nangji pu jan ma. Please, sir. Two, three lines. Joy Joy si nangkevang neseng asirkut along an, o kanghon an. Chipu thekthepin bonta esengve kachechor non pu an, o ne pen an. Kedamtang alam o tene etsi kai kimi ingthumji. Li bocheji ne mang mo na alam o do-an, kosonsi thanji ne nangphan. Kadokave ta. Mathanthe sita nesengve alamthe do-an, nangchini unji ma kanghon. Thank you. Ingmi thurphrok adilo. Ahok lo ilitum kachinghon On Teron ake hai aphan ta ilitum choro ponvek nangji. Labangso alam arjan along alangli sitame lyrics labangso nangketokdun nangchepadukdun pen, alangli sitame labangso alunjir nangpidun thek apot alangliphan sitame ilitum parlin parlo team lo, Sir Bijoy ahin pen sitame akero pipajirlo. Ilitum parlin parlo putangte lo apot alam arjan bedhok atum kai kaningje kosonsi laso alam arjan kijutpo, konat pensi kijutpo, kopi koson pune thangta chinidunde, sitame nelitum Karbi Anglong Live pen sitame halaso nelitum ta coverage dolo, lapen kechengsi ilitum alangliphan ta amen enpon nangkokpo, ilitum longlong labangso pirthe avelo, alangli amen, oh, sabo nangli ahin pen, sabo kero nangli pen. Te ilitum kachinghon nai, mate Karbi Anglong ke kachinine pu abang ke avelo, neli ahin pulote. Anke neli ta laso ahut school si alangli kelun ahut ke, alangli cassette halaso ahut nelitum, anke laso, halaso ahut trend jitu hedi mepik. Alanglitum la Daniel sir, Karlitang, alangli non arnam planglo. Alanglitum alun along hala jitu cover along hedi. Cover along gute lyrics tok la piti. Gute ekdom la cassette cover along he. Haladak lyrics tok la piti. Anke nelitum laso ahut neli rong, neli hem ke tape radio do, neli po karju radio do. Ta nelitum arong rong asar hem, Ingti hem, neli jirpolo, Bida Ingti. Alangli hem si dampo, nelitum labangso alun rong isi ingni phrong, kadokave ingni phrong po arjupo. Daniel Ingti sir alangli alun hedi. Anke hadak alamthe kisiman arjudun thekthe pusitame option do, dak lyrics abang ekdom cover along pu tokthor doji. Nihang anat. Amatsi la alangliphan ekdom nelitum team Parlin Parlo ahin pen alangliphan chorolo, alangli chomrong me dodun me thak meji aphan nelitum ahin pen kaike ahirjume dolo lake. Thank you. asap o. Oh, alangli pen ta isi, ilitum, oh, tribute. Mo pen ta tengne detlo. Tengne pu kali, non men ning bang bedet. Lasi ahok lo, Sir Daniel Karlitang, Daniel Ingti Kathar itum kadokave ta chinilo. Nihang anat mate Excruciator pu a-band lo. Amatsi coincidence pulo. Pu ong atum ketok a-film ta Parlin Parlo pulo. Amat aphi ning vanglo Parlin Parlo pu alun ke hala Daniel sir atum along ta do. Amatsi a-film amen pen alun ta kedotang apot. Amatsi soundtrack abang aphan chohang nang ma pu, original soundtrack. Amatsi personally WhatsApp along neli laso ke sir dolang, Daniel sir dolang. Amatsi Daniel sir aphansi personally ne arjulo. Bijoy sir ta chingkilo, amatsi, "O sir, nangli lun Mengkalu Kangreng" pu laso pulo he. Amatsi laso a-soundtrack nelitum use longji ma pu laso alam lo he. Amatsi alang aphan arjulo, background aphan lo. Itum music aphan mane, amatsi chok en tame pu. Amatsi Daniel sir ta nang support dun ajoine si nelitum enpon longlo. Lasi Choro-nei ahem asor atum aphan, oso do alang sopo Teot pu. Lasi kadokave atum aphan sitame arnam ahirjume padodun nang, alangli nanglangbomlo apot. Lasi lahai atum ahirjume pensi a-film ta kehaidunlo. Lalo, lasi chorolo lapen inut banghini mane aphan amen ketaram tengne dokok tahai sita mo pen pusonsi nangkacherapdun atum dopik. Lasi komane komane amen nelitum tarampon tengne det pusitame ning oi nangne. Oh, la ta lo. La miang ta men ha Teron. Salman. Salman Teron. Salman Teron putame nelitum lang shooting dunlo. Amatsi alangli sitame isi hini a-scene chotlo. Neli pen fight scene dolang. Aphi enthupo pulo amat alangli koson ne, monit atum kedam apor ke chipu thekthedetpo amatsi alangli ta chevoijuilo. So we have lost two special person. Banghini nelitum pen lasi laso film kepatangdet ke mo pen pusonsi kejoi ke kali. Ningduk ninglak pen lo, kosto mosto ekdom mane kesung thektik pensi kepatang ahok lo. Nang theklong atum ke theklong long, theklongle atum ke theklonglelo. Lasi sitame mo pen pusi best film longle pu deserving abang ke la ta ison pen ke neli pupo athe mane a-film langmedet kali, keklem atum chepaduk-olo lapen pen kithi kejang atum ta dokoklo, ajahak atum ta lapen lalo la-an pensi lo, lasi Daniel sir aphan ta tengne pon nangne pusi pen dalo, chorolo. Ilitum a-backbone, mate ilitum a-producer kachinghon, alangliphan ta choro ponvek nangji, itum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan ta chorolo, athema ilitum lam aki ansose pachan nangji, athema ilitum cherapre, ilitum chinghon ponpe pote malo pu laso ardi nangchipidun thek apot itum producer kehai aphan ta chorolo. Si producer, alangli a-journey sitame ilitum ingthum damlo na. Koson pensi nangli Parlin Parlo along kacherap? To neli aphrangsi la Karbi Anglong Live News Channel aphan ta choro-iklo, nelitum aphan nangkomri apot. Laso Parlin Parlo a-film neli kosonsi team along kejon do ke lake isi kahani do kedo. Alanglitum shooting ikbomlo, ladak Siloni Cottage along alangtum dobom. Amat la non nelitum director babu le he, mante singer lo, actor lo, director lo. Bijoy Lekthe sir. La neliphan phone nang call iklo. Phone nang call ke son de, lahai alam be thangta neliphan nangthan telang. Thut halatum along Agunda Crossbelt Timung ta do thut bang. Neli vanglo. Neke hat khali damde pel he. Ok naman pinama ko bangli pusi neli bang ke phone pen karjulo. Vanpilo. Anke aphi bang neli ta vangbom vangbom. Mala to sapso kadure dochet ne pine bo neliphan bang laso ain bang nang offer iklo. Neli thut ta arjulo non ko-an bak dam helang. So nangpaklang bang ke dam-elo pu lo he, kethom phli ta choklo pu alam lo. Ko laso ateng tang ta tang iklo he. Alangtum aphrang khorsa lo. Lakh phli ne lakh thom ne ta khorsa etlo alam bang ke. Lapen donbom donbomlo. Aphi an khan neli hem an ta boha chepinanglo. Kala pulo ben, oh, pulo ben ke team along ta chekaun thekthedetlo yo. Lalo neli bang ke, latum a-film along join bang ke. Anke lapen la bang choklo he, neli bang ke, anke lasi non. Laso film la an level an karludun mante award ta 11 ta thu an lang kelongdun. Labang neli karjulong pen ining sam-o, anpen la kangvai kangsai atum anta jitu latum film aphan best film award kipi ta lata. sir itum Autonomous Council CEM sir Tuliram Ronghang ansi choro iklo, bidi suri tame nangpidun apot. Pen hala baideo inut dolang, Dorsing sir, a-Mrs lo, a-wife, pini Sabina Teronpi aphan ta choro lo, pe ri tame alangli pen an nangpadordun iklo. Lasi neli pen ke la pan cholo bon hone ke film alang ke la first time na. Dei. First time ni. Choro piklo. Choro piklo ilitum Teron sir aphan sitame. Athema alangli kamatha mesen, ilitum alam ke ansose pachan nang, ansose ilitum cherap chetu nang pu akemang pen, ilitum parlin parlo alam arjan aphan sita la-an a-level nangpaledun thek pen, Karbi Anglong arat kadokave atum ta aning nanghangdun pet laso alam arjan la-an ardi nangchipidun thekpo, nangliphan nangkero pen ansose lapuson alam arjan along cherapdun thekverji aphan ansose nangliphan phumen phulo kachethe padinglo nang anso tangka maha di nangliphan sitame choro parlo. Tangte ilitum korte lang, nelitum ke sitame alangphan ke ilitum kadokave ta chinilo, Ricky aphan ke dak queen pusi alangli kaita chipupu. Athema alanglitum akai ta ilitum langdam-etlo pulote alangtum apirthe ke ilitum apirthe ason kali. Sitame labangso society along sitame alanglitum nangdodun pen kopisi ilitum aphan nangpi unpo pu alanglitum ta kaike mata cheroktok asonsi do. Si alanglitum isi professional chi-orlo, as a film artist, as a makeup artist, as a choreographer, angton pen alangli sitame film society along nangchepa-okdunsi alang sitame kaike mata nangkebor-idun do. Si Ricky aphan ke ilitum choro ponvek nangji. Lapen labangso parlin parlo along alangli mo pen ta ilitum alangli ta nangthanlo. Kasu langbong kangthi pen chenglo. Alangli ke makeup artist pulote professionally alang ke tangka chen unpo. La mahang arkokpo. Oh, ape ri pima pidun nai la-an pidunpo la-an melo, professional langdamlo pulote a-duty ke. Sitame amena the han an ta tundunji, phule phokong thidunji, open gari motor ta vekdunji, alangsi ahut pen production manager ta manji, angton pen la-an kachepaduk ajoinesi, pini parlin parlo la-an a-level damlo. Lasi Ricky pen le alangli a-journey puthak sapo. Chorolo, journey ke lapulo, mane, enjoy lo, 1-2 months shooting ladak Siloni la IB along si do itum laso ahut ke. Continue, thangthelo. Words नहीं मिल रहा है हमको। La lapu, Production hotel pini people alam. Karon ada attitude koson mana experience la isi la inverter battery ada attitude hai. Lalo sitame experience means like, past experience dolo hai, enjoy ta enjoy lo shooting ahut, anke chebong ta dolo, anke sob tip, sob pen lo, chebong-et lo. Like, electric ave apot lo, ahut pen lo lang dorde apot, anke an han hai ka pini ahut pen dorde pupi pala hai lason pu chebong chesai, ta pu doni ning chingsam pikpik lo ason ta. Electric ave. Oh, current abang gorom din ahut pinak mati duk duk piklo, ekdom kaphang ok pen la nanglo sini sini shooting po, anke ajo te ekdom current avedet titi lasi lahai pas apso do dolo hai, laso shooting ahut ke bajok aphulo ason ke. Current kave ke disa. Oh. CB dasi phone kuni mule. Kalilo itum abang ke chinidetlo, saphi ke team aphan sining cepat chirong. Lapen an han itum lahai ta sob ta chepaduklo, nidetdetlo, lapu Prem sir ta tunlo nangpacholo, Gautam ta lo. Oh, Rajiv, Rajiv pe pin, Rajiv ta chepadukdun pik anlo, pini chetongdetlo, bonsitame lahai ta choro piklo, as dihan nang help aphan si ne kehang he, ta non alang pen long na pen lo, banghini netum la best makeup, lasi alang ta choro ri ta un-e, anke la-an chotlo. Thank you. Thank you so much, Ricky. Ansose, di Film Society along ansose alangli creativity, alangli support, alangli keklem kedam ansose kemesenji aphan netum arnam ardom pilonang, pen alangliphan akiro pipajirlo. Non ke ilitum kepadusi lo, ilitum kachinghon nei Sir Bijoy, alangli ke ilitum Karbi Anglong ke isi singing sensation kevan cheng ke ove kimi ke alanglilo. Aphrang ilitum langdamlo pulote, Pansing Kro atum lo, alanglitum, oh, kopi, oh, Raju Rongphar, alanglitum lo. Laso aphi a generation ke ilitum kachinghon nai Sar Bijoy lo. Sar Bijoy alun abang ke ove kimi atum kachikirla lo Karbi Anglong ke, aphurkimo along langdamlo pote. Karbi akhei atum kachikirla lo. Je lason ta ili, oh, redefine lo, lason ta lun selam me. Lason ta lun me, jo laso isi a level, next level kevan lo. Lasi alangli alun karju pensi ilitum ke penang an ove atum ke nangthe nangding lo. Lapen ke society aphan isi thetung akerap lo. Lapen puthot ako direction ahin, lapuson ta evan pithek, lapuson ta nangklem pithek pu ke ilitum epok ening ta mathathe. Lasi alangliphan ke ilitum choro ponvek nangji. Athema parlin parlo along, ladak apan sprek pikpik, unique do ladak Bollywood ateng. Lasi ilitum choro ponvek nangji Sar Bijoy aphan, alangli konat pen tong laso creativity kevan nene, direction pute joike kali. Anuttin a character aphan, anuttin amonit aphansi kepangrum nangji, anuttin aning si pharai lap nangji, anuttin aphansi character along pasetting nangji. Lapen cameraman pen kechebong pen danglok, artist atum pen kechebong pen danglok, angton pensi alangli kecheparpu. Lasi la-an aphu koson pen tong alang kecheparpu unune nelitum ke manghudun lap ti joike kali. Lamarjan kabonda ke. Sitame alangli chepaduk lo, amonit ik lot anpin lo. Halaso ke parlin parlo kecheng ke alangli ekdom handsome pik. Aphi lama arjan kejut amonit ta ik lot anpin lo, ingjinso ta peri rak thang lo. Hormu kangbo pen chenglok, tangka kadorde pen chenglo, hangram cholo. Sitame alangli lason parlin parlo ta la-an a level damji pu alangli matha damde. Sitame isi controversy ason ta dolo, komane abangphu ta YouTube along ta luphlot ta dolo, anke online pirthe monit si akejoi pen langlong lam amat. Laso lamarjan kepaklang dam an ta chingjinso meme chethrang meme anlo. Sitame alangli kabor-i, di alangli kabor-i ajoine, pini alangli la award kipi ahut ta alanglitum ke banghini jirpo po damsi, ha gallery angsong si kangni. Ilitum ke neta longdundelo bang an an a project kethe si ke launch apot ilitum ke isi bak le longdun, banghini bak le longdun, eman ane chekhang dun long ta chok komarli pusi kachingvai banghini. Aphi ke hangchet, hangchet, hangchet lo, aphi ke angton pensi longlap. Lasi Sar Bijoy aphan ke ilitum salute lo, lasi angton pen alam alangli nangche-share dun nang, apa artist atum aphan an akero alam aputhak le, alangli pen le pachethan nang. Te choro lo, kechengsi neli Karbi Anglong Live aphan choro re aphrang. Neli pai lapen neli po karlitang. Alanglitum aphan choro lo lapen non ilitum neli ong lo, ekdom itum family lo lake. Si ahokpet akanghon. Itum film aphan det nangkanghon kali labangso alogo jitu kedo. Karbi Anglong Live lake alanglitum keduk kelak pen chenglok kethekthe atum aphan anta non itum thengno do, alangliphan theklongledetlo abor langne. Alanglitum aphan ke ilitum kadokave ta chinilo, alanglitum rappik monit aphan, monit kachinghon nangji chini. Lasi lalo, te non ilitum parlin parlo along vangthu nang. Parlin parlo labangso alamarjan along neli, netum neli experience chethangthe aphrang. Labangso aphrang neli script ketok kode alam chethan ingtung pini. Laso controversy do asapso. Kadokave rat chinine ta inut banghini arat chini. Non itum friend circle along sitame ba laso aphuthak. Ladak abangke kechengsi controversy vang abangke script along lo. Je, oh, netum kachingvai dolo. Nelitum jirpo, neli chinghon-o alangliphan. Bipul Terang dolo. Anke Bapuram. Bapuram non nelitum labangso script ke tokrappet. Anke ladak neli labangso ahut Farmer Growth Center alongsi laso controversy abang neli clear nangkokpo ke ong di. Oh, ta neli halaso ahut penta dojoi he, ta thang na pupe, ta pini abang chethan nangkokpo di. Gute experience neli chethan nangkokpo. Oh. Lasi lalo ta halaso nelitum Bapuram alangli son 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 nangthanlo. Oh, son son, okay. Ta klem ha. Mane emek ta tokte langso ahut. Ta idea kedo do mati di hanutin ta. Oh, do te. Oh. Lasi laso netum Bapuram pensi labangke, ne Bapuram aphan credit pi. Bapuram pen neli. Labang banghini abang neli credit pi hai. Ta dak itum kachinghon, itum Mukrang Bey ke-et. Alangli ta hadak isi mane la arlo alam sitame chethan nangkok budi. ta kali, alangli ta kaheno kali, ajat ta kali. Mane alangliphan nelitum laso script kapatangji aphan nelitum Farmer Growth Center along neli halaso ahut bang kethom team chehanglo. Laso script ketok kapatang aphan Bapuram Ronghang, anparke Mukrang Bey ke-et, neli. Farmer Growth Center alongsi nelitum hadak IB along room enlo. Anke hadaksi nelitum la machine se setup lo, hadak toklo. Mane Mukrang Bey sir abangke typing abang prabo. Amatsi alangliphan chehanglo, anke alang along ta idea creative do. Amatsi ahormu ke lachot. Ta payment ke chipi de. Halaso ahut tame. Ahormu abangke lachot. Ta idea abangke halaso ahut klanglo neli dojoi he. Ta non abangke pini abangke kijutlo mati. Ta chethan nang. Lasi neli kechengsi Mukrang Bey sir aphan ta ning oiri. Lapen Bapuram nang ta ning oiri. Oh. Anke laso nelitum toklo. Toklo. Amatsi halaso ta pajutdun-edetlo. Un-an toklo. Oh. Ta nangli ta isi film along ke non itum non shooting bom ahut ta non nangli ta me ekta dialogue abangke nang-etdunpo. Oh. Ta nelitum hadak ke nangtok ponlo dak ke. Nangli script along do pu abangke. Di. Oh, non tom ta nangtok, si ethe theni ke nang-etdunpo. Ta hadak abangke nelitum kosonlo ketok ponpo. Laso ning ethe abang do nangji he. Lasi lalo, ta itum ke lalo. Lapusonsi itum klembom mang. Kechun ke, kechun ke, kisuman ahormu keklem kechunvek nangji pu ta kali mati. Ta nelitum bor-ilo. Nelitum kabor-i abangke lalo, nelitum aphan kaprek akam nelitum choklemdun thekthedetlo. Neli ahin alamlo. Neliphan arnam tong nangketoilo ne, mati ne tong kemanghu pen tong ladak lodun choklo ne. Ne ta bihek pen le lale matha kali je ne film klemji, lun lunji, lun tokji. Ne film tokji arnisi la kali. Monit atum nangpupu je nang film ta lun ta lun pilo nang mane Himesh Reshammiya ason ma. Oh, Himesh Reshammiya ke ledunde he. Ta alangli thek-o. Troll ke dolo. Ta lasi ne abang pu abangke kadokave Karbi Anglong arat do-an tame nangli pirthe kevang malom sovet. Lasi nangli kopima keklem kangtung. Thekthe noi klem oi. Nangli klem ingtunglo pulote klem oi. Dak nang thekvek nangji pupe ke. Itum boundary mane nangkok chekche ke itum aphan. Nangli thekthe ahormu ta klemdet ma nanghan jelang thap nangji. Phatek nangthap nangji puke pupe mati. Lasi nangli ning hanglo. Klem ingtunglo to. Klem nangpo. Anparke nangli un-e ke rat si nangsaipo. Kali mati. Rat si nangsaipo nangli un-e, un-e ne ko-an angdeng keledun ne ko-an angdeng. Lasi labangke rat si nangsaipo. Lasi neli extremely sorry, neli jitu script ketok ahut abang inut banghini amen neli tokpon nodaklo. Alam abangke. Ta alanglitum aphan neli chorolo, alanglitum kacherap dolo, non Mukrang Bey ke-et ta nangcherapdunlo. Ta neli script along abangke amen pinodaklo. Ta laso ahut alangli isi a-scene abangke than nangkoklo neli. Mane tokbom ahut alangli isi a-scene nangpilo je arleng ithi dolo. Hadak mane so monit abangke mane itum a-character angbong lo he. Inut dampo poisa avedetlo, cholongledetlo so. Amat hala arleng ithi pensi laso poisa abangke chirubompo, poisa chonghupo hadak arleng ithi along. Laso scene abangke alanglitum halaso ahut complain vanglo. Tok, thik ase. Ne thanpetlo. Aning poi epinlo. Oh, anke non neli dak la heri ningjedet ta bai, please, ning ori ekdom. Ahok alam chethan nang pusi kevang apot. Lasi neli ahok alam chethanlo, halaso ahut kecheng koson pen ma. Oh, ta neli halaso scene thanpetlo. Lake Mukrang Bey idea si nangpilo he. But neli halaso ahut mane script along mane pu kali, mane just nangli nangcherapdun nangji. Office along ke colleague dolo. Kali mati. Kam keklem ke anuttin ta klemlo mati. Laso alam lo he. Neli papleng dam thek-o-edet tahai lo mane laso alam. Ta ako neli papleng dam-o ta ingtungtedetlo he. Lasi labangke neli kechengsi hala isi controversy vanglo, neli Mukrang Bey lapen Bapuram. Nangtum banghini ning nang-ori. Anke ilitum kachinghon Bipul Terang sir. Alangliphan ta. Mane laso project nelitum Bipul atum pen first klemji pu jalo mathalo. Ta nelitum abangke un-edetlo. Labangke alanglitum bujipo pusi mathalo neli. Laso ponpet abangke nephan ning nang-ori no. Oh, Ako labang ke neli nang, mane karkan ta kali, ajat ta kali. Ekdom genuine laso ahormu. Oh. Jodi ako details nanglang pulote neli ako mo heri thupo. Ta neli abang ke menmen react dunde. Neli ahormu abang ke menmen react dunde. To, arju sinang. Ko-ansi leji ma. Jitia neli cheprotect nangkok anlo pulote laso ansi neli kethak dunji. Te lalo. Choro lo alanglitum aphanta nangcherap dunlo apot. Te anke laso aphi nelitum non abang ke vangthulo. Nelitum best film kelong ke itum kadokave kecherap. Non nelitum dak niphrong. Non On Teron sar alangli tame dolo ta pini nangledun dolo alangli. Malin, anke Kiran, anke Serlimon Beypi, neli kadokave alam amen abang ke to ding-o pon hol de. Ta choro lo alanglitum aphan, nelitum aphan mane avepin pen ta Karbi alam marjan reng nangji. Itum Karbi alam marjan klemle pulote Rangsina Sarpo Award, ka Rangsina Sarpo and Folk Award kosonlo kepipo. Ningkan isi along jodi Karbi film si ave pulote, keklem abang ave pulote, laso award kosonlo kepipo. Non ilitum KFS along Dilip Bey, alangli bor-ipik. Karbi alam marjan pachan nanglang. Ta Karbi alam marjan pachan nanglang. Ta itum Karbi alam marjan keklempo to producer atum non alanglitum ason. Refund chelongle pulote kosonlo klempo. Netum alu ke to e-olo. Amat kejor-i abojar avedetlo. Non itum ta solo mati film ta. Nangli neli arnisi along, mane ningkan isi along 10ta film production pen, 10ta production pen vanglo. Ta itum kapaklangji adim si ave pulote. Lasi neli kachiningri batai dolo, mane kachiningri along along report ahut ta neli ningjedunlo hedi. Ta itum mane ne anta isi ningje thedo. Non itum CM sir. Alangli dotik ahut an cholobon. Labangso town tin, itum Karbi Anglong along town do-an adim along 200, 250 capacity ekta Karbi alam marjan paklang aphan abojar, mane kepaklang adim, kejujor adim, mane la Karbi alam marjan kepaklang adim. Ako la unji ta non itum ne ning chethe-o, itum non CM sir aphan. Alangli kedo ahut la nangklempi unji ne un-e ne ta alangliphan neli ning chethe-o, labang unji bon pu abang. Kosonlo ke-unji mane nangli non sport complex itum Karbi Anglong along homosti tin kepi. Lasonthot homosti tin ekta ekta cinema hall Karbi film aphan pinoi, anke nangli eri ningkan pho ningkan kep aphan revenue kenangvekpo mati council ke. Si laso revenue aphan nangli ningkan pho ningkan kep aphan nangli mane list ne koson ne pu labang. Oh, lason lo. Oh, mane son pide nangpo mohol hisap he. Ningkan kep solai aphan tender pinangpo, malo ningkan kep solai po la-an an pen tender pide nangpo. Mane laso ahormu abang kenangsot lo. Laso ahormu ave pulote itum jong hele nangli non neli ta kelak anlo. Ta ining kehang kedokok lo mati. Atovar si, laso atovar si arnam nangkepek pinak lo. Kaprek le ne klemdun ingtung dam ne klemdun thekthedetlo. Ne det kalilo. Non Karbi film keklem atum anta lo. Non music video atum. Alam itum hala OTT along anta ledun un-e lang alam abangke. Anke ta non pining abang itum CM sir pangdaklo, moning pen ke all categories an abangke 50,000 pipo. Best film, best director, best direction, latum abang lakh hini, lakh hini pipo. Labang ke choro lo. Labang ke ekdom ning sampik alangliphan kachoro pajirlo. Netum parlim parlo team kadokave ahin pen. Anke lalo pulote neli pading chet lo de chicho. Oh. Te kechengsi nangli alang dak do prong an. Anke netum dolang, netum a-team along lapu-an nangcherap labangso film kosonsi kepachun un ma. Labang ke neli ta pamo nangli kaningje ateng lo. Mane un-edetji si chiti neli. Ta pamo pen pulo alangli. Nelitum ke arnam, pusi chematha nangkokpo. Oh, ta alangli nang-arjap dun thiplo. Toh, kechengsi labangso project kechengji aphan producer dopik. Neli, oh, neli dolo, neli dolo, neli dolo. Yes. Amatsi producer dopik ahut. Neli ta dolo, neli ta dolo, neli amen ningjejelo. Neli nang finance dunpo. Ta neli abangke lalo ining arjang-o amonit. Neliphan lamchak nangpilo pulote, ne abangke ning chethedet ti. Ladak helo neli ta amonit langle. Oh. Aphrang komane kechokche do tahailo. Ta jitu pini ne kachetong pen. Aphrang alam pini pini arjulong-o tahelo alangli. Lake chobai-o ajat-o. Ta anuttin aphan chobai be pu abangke laso isi ning chethe do ne. Anuttin amonit aphan ke inut amonit ke chobai-o haihe. Ta laso ta neli producer dopik ahut. Amatsi neli pu kachinghon nailo, neli onglo. Te alangliphan neli birta te. Amatsi neli to producer dolo apot. Nanglitum nangchaklo apot. Anke ladak lo kachechak, ladak lo kachingki cheng ta. Laso film klem abang ta ekdom itum dak he. La Longso Kangthu. Amatsi to klem abang pulo, klemlo. Lasi ne non ove kimi atum aphan isi kethan kangtung, nangning sejoi ori, monit aphan bisas tong ori nang. Neli experience polo. Menmen monit aphan kachetong pen. Oh, ne pini la nangpidunpo, nangli klem to. Pu pen klemri. Ta la amount nangli rideng nangli le tik nangli kam masi chengri pu abang lo non kethan non ni, non ove kimi artist atum aphan neli kethan abangke. Chetong lok ahut abangke akedok akethu longji. Ta lalo laso aphi ke chinipo. Te ong lalo anke non nanglitum. Neli laso ahut nangli role along ke di. Ladak ta nangthan dakpo neli. Nelitum controversy dokoklo mo laso alam ke. Neli pini chepa-clear nangkokpo. Lasi ladak laso aphrang neli thik laplo. To. Oh, okay, okay. Ta aphi abangke neli laso ahut abang ta okay kedelo. Ta last neli nangliphan nangchirilo. Nangli ta to, nangli mek selok dip pen neliphan ning nangchethe dokoklo. Pu Terang sir aphan. Alangli nangpulang. Iko neke kosonsi shooting unpo. Ne lun kelun abang le, pu alam le sir abang ta. Amatsi neli pulo, sir, nangli unji neli ning nangchethe. Alangli nangpulo to, nangli le ning chethe pulo neli unlo. Amatsi thank you, sir. Anke nangliphan ta thank you. Oh, anke la tom ke pamong chethanlo ke netum kosonlo kecheng. Hala Biggs Moirang, alangliphan ta neli salute lo. Biggs Moirang aphan ta neli salute lo. Di itum kevang cheng ahut, anke non Mindar Hanse. Itum aphan nangchak dak. Oh, anke netum la det dak lang film tangdet ta ako Langtuk Hanse. Alangliphan ta neli salute lo. Editing netum machine ni machine neli la jitu recording machine ta chirung ponkok. Hala editing machine ta elong chirung ponkok, elong chirung ponkok. Sonsi pachunlo. Ta netum experience le rat aphan mane non ove kimi atum aphan. Mane laso ahormu abang menmen monit aphan nangning chethe ri, trust ri. Nangli long ahormu nangli le tik ke. Laso line along ke la-an do mane nangli kamatha ke hala video along kelang kelang mepik. Ta arlo hedi. Asapso kaprek do. Lasi monit aphan menmen trust dari nangli klem ingtunglo pulote jitu la audition ke-en atum ma. La along pen le vangvoi pu abang ne abang ke. Ta lasi kachethan nai ke dopik lang ong. Mane laso ahormu abang non ove kimi atum aphan abang ke la abang ke la film line along kevang pensi ne non than dakpo. Nang film shooting pensi nang hem chepangreng unji, nang piso nang so chepangreng unji pu ke Bijoy Lekthe inutvet langbom. Jenten unchotji lata. Oh, neli abang ke akethe matha thede mati ong. Ta lun kelun, Karbi alun kelun. Karbi a-film keklem. Ne ahok alam than dakpo non. Karbi alun kelun, Karbi a-film keklem pensi nang hem family chepangrengji pu ke hedi. Lake ne non ove kimi atum aphan ke neke toi ingtungte. Ne sopi tame non bihek lang tam pejir lunbom ta ne baba nang charli noi sakori klem ne sonsi puji. Nang oto lun kelun nangning hanglo. Nang kereng avarsai aphan kali. Nangning hobby dolo. O part time aphan pulote labang pute vang tame. Film nang ta part time aphan pulote. Ta nang film keklem pensi nang hem family Karbi Anglong along chereng unji pu abang ke neke labang ke ove kimi aphan hang ingtungte so adim along ke. Neli pu abang o. Labang ke nanglitum La non ove kimi atum bujino. Ta nangning kehang pensi to ne tangka poisa nangne, ne ning kehang do, ne cheparjar ingtung, klang ingtung. Lalo bro klem. Alam abang itum film klempo. Abojar si ave, komatsi producer ekbar nang finance doji. Dui tinta kosonsi finance po. Aji lo ke komat ne producer dolo ma. Pini ke finance an pen neli pini an ke hajar isi ale longlo pon ta di producer he. La an chok, la Karbi Anglong lo producer do-an aphan neli isi mane di ka, ning chet mane ning kangsam he amonit atum aphan di. Mane la-an lo ning kangsam je latum amena ale aphan chemathathe. Non Tokjir Production, SK Production, Kashmir, Manali shooting dam. Latum nangli mane Karbi Anglong arat matha tahai mene. Latum ke long-olo bon. Lasi klem dambomlo le. Neli pulo longle. Recovery abang. Recovery abang ave. Adim alam abang ke nangli konatlo kapaklangpo. School along kapaklang abang konatlo kelongpo. Itum non anta Karbi Anglong along school alongsi film chepaklang nang ekta vetlo Galaxy Cinema Hall. Galaxy Cinema Hall aphan chorolo, itum Terang Sangho. Jojo. Jojo aphan salute lo. Nangli ason nangthin kethe amonit a town tin along cinema, Galaxy Cinema Hall, mane ason cinema hall khuli nanglang, ingpu nanglang. Oh, Malin, dei, please, vanglo. Te laso alam lo he ong. Lasi itum abang main abang ke ahormu nangli tikidet aphi tame kachojor adim do nangji. Nangli jonghe ahanso tiki tame kejor adim ave pulote laso ahanso ke thuvokpo. Non itum film ta asonlo. Jonghe le a film klem tame producer atum ke ebong ke to klemdetpo. Latum producer an choro nangji, Karbi kachinghon latum Karbi a film aphan, latum poisa do, Assamese film ta finance dun-un. Hindi along ta latum share dun-un mati, percentage hisapot. Share, oh. Ta Karbi a film latum nangklem dun-un hedi. Ne alangliphan choro vek lake. Oh. Ya. Lasi, kali ahok, nanglitum ason nangthin kethe amonit do nanglang. Oh. Nanglitum non parlin parlo. Non isi alam lo pupo. Galaxy Hall along 5 lakhs ne ko-an ne collection lo. Ta netum dak ta GST pinangkok. Kalang GST ke. Lalo mati ong. Nangli parlin parlo along, film keklem along nangli ko-an lo payment kelong ke. Ahok alam than ta. Long ma long le? Zero? 5,500? Yeah, all like that only. Lahelo alam abang hedi lasi ne non ove kimi atum aphan ne kipu abang lalo. It laso film lahelo ke colorful chot. Athak si langme chot. Arlo ke nangli kereng aphan kali. Nangning hangte nangklem dun. Oh, part time, mane part time pulote klem un. Ta laso ahormu abang non art and culture atum aphan, oh, art and culture atum aphan chorolo, non ilitum aphan Rangsina Sarpo Award nangpipilo. Rangsina Sarpo Award nangpipilo ilitum aphan. Mane labang ke choro reta un-e mati alam abang ke. Alanglitum nangbor-i pidunlo. Ta arlo alam chini nanglang. Neli KFS along, itum parlin parlo along, itum non supporting actor male, Dilip sir, itum KFS along president sir alangliphan chuning ringtunglo, nangli kedo ahut, nangli school, oh sorry, la Taralangso along ta Karbi Film Society a building ik nangkimpilo apot nangliphan chorolo. Dei, alangliphan chorolo. Ta labangso cinema hall abang nangli bor-i ik tha. Pini nangli la Karbi Anglong Live ahin pensi alangliphan neli nangchoningri dunlo. La itum film kepaklang adim abang. 26 homosti do itum Karbi Anglong along. 26 homosti along jodi itum 1 lakh, 1 lakh le collection along ta 26 lakhs ke itum recover un. Kadokave thanlap pen. Lasi la-an do unlo pulote hedi itum ta non ason harlong long ini nangnelo. Kali ahok lo. Nangli interview, nangliphan ta neli mana, abor. Non itum dak, mane, to dak itum natural lo, oh, mane AC room alongsi hangsi itum chingki longpo. Laso aphi si ne sopi aphan ta ne lun palun ingtung mati. Reng un pai nang ne sopi apot nang lun nangpo. Ne ta pacharli ingtungpo. Ta non apo kereng ke jen ten kesung, asomar aphan kachelang, non admission po lahai tangka ta iphu chiphu nangset pulote ne kosonsi ne sopi aphan ne palun ingtungpo. Lake ning nang-oi nangne mane rat atum ta je Karbi alun ke ne ke palun chingtungte. Isi pen pulote. Ne ason ason pu abangke kartang. Ta ne pi apotlo ningje nangkok. Lun kelun ke piso esomar along nangchini unde. Nangchinidun alun arjupo. Ta alun arju tame ne hem pini ingti ave nang elun lun nangpo ko. Pini nang hem abang ingti ave lake chokche mati. Lasi laso ahormu abang non ove kimi than ne kipu abangke nanglitum Bollywood alun charlidun noi. Bollywood non ason la example Arunachal along. Rito Riba. Di, lason lundun noi. Lata amena akhei alun chilun asonte la ale dunji ma. Ta netum ke la khei kachinghon, netum aphan khei chinghon nangji. Netum khei chinghon he ma. Khei kachinghon paklang vek nangji ma. Netum kachesong along arjapdun vek nangji ma. Netum arnam kipisi anuttin aphansi kaprek. Kachesong aphan nangtum kachesong atum do. Netum ke nangtum kachesong laklo. Hem nanglerok aphi. Toh, asapso entertain nangpi unji mene. Laso abhag si nangpeklo mene netum aphanta, arnam atum ta. Netum aphanta chesongdun lap nangji netum. Netum ta konatlo kachesong un-e adim do. Netum ining do mati ong. Di. Di Tom. Ha Terang sir. Lasi netum aphan non laso attack isi nangpabonlo he. Artist atum ke kachesong longdunde. Artist atum ke mane lason hiri longdunde, protest longdunde. Laso attack isi klang mane arlo arlo netum charjulong bomlo. Karbi Film Society atum elong bak ta arjapdunde. Netum ta ining arlo ke dolo. Ta sop ahormu ke netum ke nangcheklangdun dak ke un-edetpo. Arlo pen nangchingki-un mati netum aphan. Pine kerap nangji. Kepuru to sok pharo mon kep le do tame mon phli bak netum ta chejor ta nangrapdunji mati. Sop masi chesong lap nangji puta kali mati isi pen ke. Sop masi film klem lap nangji. Sop masi lun ta lun lap nangji pulote. Lasi abhibhag abhibhag do, atovar atovar do. Lasi ne labang ke mo non phita controversy van ri noi. Lasi labang lo lapen ako non pajuthulo. Lasi rat nangkanghon ajoine netum pini parlin parlo. Netum kesung keboi ke dopiklo. Kisuman alam ke chethan lap ta arnisi angbong epajut un-e. Lasi neli ning aronglo pini non nangli nangcherapdun alangli lapen Malin. Latum ta ekdom la parlin parlo aphan demand ave. Monit atum matha ekdom mane latum ke mane di lasi kisuman di alam abang di. Kisuman chethanlo non ason along. Ta nangchetonglo pulote neli than-un ingtung he. Lasi laso ahormu abang khei kachinghon ke kachesong longle khei kachinghon kali. Non netum keklem pilo khei kachinghon kali ma. Bepar beha keklem non khei kachesong lo. Business to thang dun. Non eta, toh, Karbi alun bon labang komarli. Momo jojor dun nang. Kereng si kenang mati. Pai ngulu belo jor nangkok pu. Mane laso ahormu le. Lasi neli kechengsi chorolo puthot, non itum la Sabina ma'am, alangli parlin parlo aphan. Nelitum aphan Arboretum along tame nangchaklo, anke la jitu costume an tame alangli ekdom, anke ako interesting. Sabina ma'am award denglo, nephan nangpu Bijoy. Penap nang-eno de. Mala ne la jitu award kelong la tangka pen chenglo. Amatsi ne pulo ne pinu lang. Pinu lake nangli, lake nangli kopai. Nangli kopai, lake nangli alongsi do nangpo. Mane netum, toh, pining netum aphan jury atum la parlin parlo aphan nanglanglo. Moning ke kaprek vangthupo. Moning si kaprek vangthupo. Lasi laso ahormu abang kebuji abang thechet nanglang. Anke ako ekta ne nangli non pini parlin parlo a-team pen neli isi kachiningri kangtung. La social media along jitu menmen nane kachebohong pine pina ahormu chinine pin pen, a details ave pin pen upload deri tha. Mane netum ke without details adha message ta lo upload ti mati. Laso itum Karbi atum kacharli kenangsot lang. Mane nani chetonglo, mane chebohonglo, chingdoidun palak paluklo, ta nangli alam chinine pin pen camera video enundelo. Laso ahormu abang social media along paklangri tha. Laso ahormu abang itum kachethan nai dolang he. Lasi lahai pen helo itum Kesung ke phopho ke. Te kaningje ingtung kedo-olang. Ta ekdom la Karbi Anglong Live nangli la-an apor nangchipidun thek apot nangliphan chorolo, neli kachoro kai do-olo, kachoro nangji dopiklang. Ta lasi neli kadokave la Parlin Parlo labangso film along nangcherapdun an kadokave aphan nelitum ahin pen, neli ahin pen, nelitum a-team ahin pen, neli ahin pen nanglitum aphan ekdom dome thakme lapen nanglitum rengdok rengni kedo longji aphansi nelitum ta herilo. Lapen pini neli ahin pen, Parlin Parlo labangso director ahin pen non nelitum Salman Teron alangli arnam plangdetlo. Lasi nelitum ahin pen labangso avi angbong alangli hem do-o kali sitame nelitum Best Film Award nelitum 25,000 longlo. Te hala kali thandak si medi. Chechini nangji 25,000 longlo. Lasi nelitum labangso 50% nelitum Salman Teron alangli hem nelitum thonampo. Mane lapu-an pensi kaningje nangji dolang. Ta la itum Malin vanglo, Malin vanglo la pini Parlin Parlo along ko-anlo nangkesung nangkephodun laso alam tanta. Ning karong kami Parlin Parlo film keklem along ke. Oh, lapen ako lalo, ako ekta nangli channel along neli ako ningje ingtung, mane thaning, mane aphrang alam than ingtung. Neli ako pining ta movie doji. Ako gutei laso entire team lo. Parlin Parlo a-team si dopo. La announcement eta notun ke disu, labangso Parlin Parlo lo. Labang ke details abang ke mo klangbompo. Ta labangso pining si chengthupo. Labangso film abang ke. Nanglitum cherap, neli cherap unte. Thank you. Te neli ningjelo, non nangli Malin ningjeji aphrang la, nangli non abang ke laso ahin pen abang kalilo. Nangli Parlin Parlo along experience labangso ahin le nangthan ik tha. Oh, arjita nangli. Boss, nangli experience abang nangji thanvek nangji. Nangli ilitum shooting bom ahut gari kevek kapachatdang, elong pen elong pachetang nang athema, chini nangli ekdom pon hectic schedule along bangsi ilitum apor nangchipidun. Alomso do Diphu lerok, alomso do Manja. Ahut pen itum abang short ready pon hong nang prong. So nadi lasi laso experience abang thanvek tha. Oh. Thanvek nang. Ini ke. Ahok lo, ilitum kachinghon nai Sir Bijoy Osa, Osa lang. Alangli neliphan phone nang call lo. Normally, alangli nang call ke, pine Adam asar ahut, pine Arsikjit ahut mati ke Osa ke nang call ke. Pu nang call aret, nang disturb aret pu abang pu ta kali. Alangli nang call lo pulote nelitum ta chematha nangkok ati, kopine son bak arpu ba kopine pro, mane kopine, no, kopine Arsikjit doji pusi kaida di. Amatsi anke alangli a-call vanglo, Osa number klanglo, amatsi anke neliphan nangthanlo, amatsi isi a-role do nangliphan ta. Jongsi ning hang ta apor nangchipidun tha, mek selok dip pen nangli Osa aphan nangli nang trust ra nangli nangcherap tha pu. Amatsi anke nelitum ke news pulote 24 into 7. Pen nelitum Karbi Anglong Live ke pu parlam le non nangkok ke Karbi Anglong angbong ke mainstream media lo. Si nelitum abang ke arpu abang thetan. Menmen CM interaction program punon, menmen MLA program punon, nane arleng alam kipunon, Karbi Anglong ke ilitum kaike mata suluk sudak atum mon pen chenglok sitin alongsi kaita kachesong nang, lasi laso kachesong along sitame ilitum ke fourth pillar lo apot nelitum abang ke dun nangkok, neli moral support lo, moral duty lo. Lasi laso angbong kosonsi apor chipidunpo, athema lam arjan pulote isi commitment do, athema koloso apor do nangliphan schedule nangtangpone, koloso apor do nangliphan location nanghangpone, thangpu thekthe lasi. Laso angbong ke anke chiklo jon bak nangkok tahai, chiklo jon ni nangkok tahai, mate ningkan sita nangkok tahai. Lam arjan pulote joike kali. Si laso angbong ma Osa aphan ta kosonlo laho pu anke neli laso kachematha ajoine si penang an project neli dengdundedetlo. Angbong along ke neli la anek shooting tangdet pen neli ako Jangbaz ta shooting dunlang, Mumbai ta dodunlang. Laso aphi ke non Family Man 3 Kohima ta dunlang. Amatsi neli mathalo mo apor chipidun un-e mo ning choilak tahai kosonlo pu. Munthi munthi amat hala amen karjulo amatsi neli interested lo, Parlin Parlo pulote, oh, laso film kopine ason bak dolo. Ako neli la Osa aphan abang isi expect do, athema alangli lun ningke lason Karbi Anglong ariso ejang do aphan pachikirla lap un pulote lam arjan along ta kopine ason bak van thekji bon la pusi ning chethe do alangliphan. Neli kaprek kaprek atum thekdun longlo, non Teron Gunda atum a-project thekdun longlo, Bikha Mahajon a-project atum thekdun longlo. Alanglitum ke isi a-trending asonsi damdamlo, romantic kalite kopine tragedy, kopine asonsi damdam ove her chipen chenglo. Sitame Parlin Parlo amen karjulong pen ta neli isi kopine ason bak doji bon ladak dhamaka kuch to hoga pu laso isi kematha do. Amatsi join dunlo, arlo lutdun choklo ama. Arlo lutdun chok aphi ke kachingjinso, kachetherak lason ta dolo athema, generator petrol ikdet pen chenglok. Shooting bom ta generator petrol ikdet titi athema anke producer ta avedetlo. Anke mena mena poisa chirung nungvi pi harlo komarli pupo. O Hanserong Hanser bo. Sone chokchelo pupo. Pu ta phone chelo pupu phone chelo po. Anke chingchek chingchek po. Pine chenghe nam namchom pine. Nungve han pilo nangji pu. Mane rong chukim asonsi mandet. Oh, rong chukim asonsi mandet. Laso lam arjan ke. Amatsi Parlin Parlo pu amat. Parlin Parlo pu amat, ekdom Parlin Parlo lap laso lam arjan. Anke kachibhong ta dolo, kachingchek dolo lolo. Aphi ke alam arjan ta release le aphrangsi komat meta pa-release etlo, social media ta pahangjulo, anke lapu amatsi hangrapjo laso lam arjan. Sitame isi experience lo, neli sitame, te lapen ako ilitum sar Bijoy aphan chiro nang, ilitum nadi lakh lakh atangka pen le lam arjan kemesenji pu kali. Sitame alangli monit lang lang pen i pangrumlo, artist atum aphan kopi character si alangli. Laso monit aphan laso character pite chokji pu laso kematha isi concept alangli chevanlo. Laso ateng pensi laso ahormu abang launch lo. Non ilitum choro ponvek nangji Malin, Malin a-character ta mepik ladak. Lapen ilitum la, ilitum ka Kiran sitame, Kiran, alangli sitame mepik ladak. Alangli Kiran ta angbong along controversy do hoi hoi. Sitame kosonsi la alangliphan ta lam arjan along vanpo pu atum ta dolo. Sitame alangli kopi ke trust pen lone Malin aphan, Kiran aphan ta van nangpo. Na Kiran ke halaso ke isi topics alongsi di lisi no ilitum isi thandak nangkokpo he. Social media along alangliphan sitame troll lo. Di, Kiran nang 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 nu po video kadi, sitame chokche detlo lake ilitum condemn lo sut, ilitum ta, nelitum jokjak lo cherapdunlo. Neli tame ada Bokajan thana along dunlo. OC halaso Terang Sahong do, nelitum sitame chingkilo. Lapen halaso osomar atum kepa-viral pitap osomar atum aphanta hangsi, a-guardian atum angno si nelitum ingcheklo, than paresi, jail bengbesi nelitum, khei jan, itum monon phir ason avedet nangji pusi hadak chingvai chingsai pensi laso alam ke pajutlo. Sitame laso alam hur chodur ahutsi laso alam arjan ta keklang. Amatsi ke, alangli koson tong alangliphan ta isi depression hoilo. Laso angbongsi Kiran aphan ta alangphan hangsi akeraplo isi ke depression pen ta isi pavangthulo puthot limelight along pavanlo. Lahele isi artist isi laso trust kedo laso kachinghon seroi kedo ke alangliphan choro ponvek nangji. Lasi, laso alam arjan experience ke neli thekdam longlo low budget pen sitame ilitum jongsi artist professionally jongsi matha ponvet klem ponvet pulote ajat asai ta mesen, colorful vangji pu ladak isi chetheklonglo. Nelitum, la-an busy schedule pusitame laso alam arjan along chepadukdunlo lapen a-colorful non nelitum chetheklonglo ko-an 11 award longlo lapen best film of the year 2025. Lake ilitum choro ponvek nangji di. Lasi ekdom low budget pen di. Lasi, non ilitum kachinghon nai ilitum angjirlo Malin. Malin pu amen ke famous pikpik. Non Malin Tisso ta famous. Malin Timungpi ta famous. Malin Ingtipi ta famous. Malin atum an alam arjan along ke ek se badhkar ek lo, hira lo, di ilitum ke koila angbong ke alanglitum ta diamond lo. Lasi ilitum, ani pen le alangli experience Parlin Parlo lapen Sar Bijoy aphan lapen team aphan pilo puji. Neli. Ha? Oh. Neli kaningje ke avelo. Bo pen, ning karong ning ke-oi alam an ta kesung ma ajat alam an ta me pu sar atum si ningje laplo. Lasi neli experience abang ke do belek belek a-film along ta lason kepho do he. Lasi neli abang ke mo pen ason pu sar kaningje ason cholongle junlongle pu abang ke phodunde he. Kecho kejun lapen ke kali mesen po ke mesen. Oh. Lasi neli abang neli kopai ni pini he di lasi lason akesung abang ke phodunde. Kevang kedam kadokave punoi ta mesen. Lasi neli ke kaprek lam kaningjeji ta pading-o-elo. Lasi chorolo kadokave parlin parlo team atum aphan ta. Neliphan a-role mesen ajoine neli best supporting actress longdunlo laso film pen. Lasi lapu-an si ingtonkokpo. Kardom. Neli ong apot neli ong channel apot odun me. Te kepajutsi neli special alangli Ram Teron sir. Lake ekdom ne moi la, no, backbone lo, merudondo. Ne moi arbung lo, alangliphan neli trust, alangli neliphan neli kopima choningri ahut, neli kesung ahut an ke alangli nangrapdun. Oh, lasi anuttin pen heno pule sop mat pi heno labi pu kali. Lasi alangli chingki me-o, mesen amonit, kesung aphan kerap-o amonit. Anke lalo, te neli non isi netum team masi karjong kangtung le. La-an kesung phodetlo parlin parlo. Non neli next May, pini March, April, May. May pen chengpo. Nanglitum nangcherap lang ma? Cherap duni, obviously, 100%. Te thank you chorolo. La Karbi Anglong Live alanglitum aphan chorolo, la-an apor nangpidun apot. Kaningje nangji dolang, kachoro nangji dopik lang. Ta katini dokok lo tahai lo mene. Lasi nanglitum kadokave ta ning nang-ori noi. Dei. Te, thank you. Ekdom chorolo. Kejutsi kadokave aphan kero pi pajirsi, pini labangso lamthe jaimek along apor nangchipidun thek apot, jasemet parlin parlo team atum aphan lapen sir Bijoy aphan, producer pen chenglok, actress Malin pen chenglok, ilitum kachinghon nei, sir Prem Terang pen chenglok, ilitum Gautam pen kadokave team parlin parlo, itum labangso team Best Film of the Year 2025 alangli, alangtum laso kachepaduk pen anong-e chepalong pen Karbi Anglong apharman lapen entertainment apirthe along isi kengkam keme lapuson kevanpi thek apot alanglitum aphan kadokave kero pajirsi pini labangso jaimek kantek ilitum kadokave Karbi Anglong Live kelang rat aphan kardom chipira ingtonpon-ik lonang. Kardom.